Helo a chroeso i Bwletin Newyddion Ysgol Myrddin. Mae'n heitem heddiw yn ein tywys draw i ben sarn yng CAERFYRDDIN ac yn benodol i adeilad hynod bwysig sy'n darparu gwasanaeth arbennig iawn. Swyddfa papur llafar y DEILLION. Tybed faint ohonon sy'n ymwybodol beth yn union sy'n digwydd yn ddyddiol yn yr adeilad hwn. Yno, mae tîm o weithwyr a'i gwirfoddolwyr yn cynhyrchu tapiau o nofelau, hunangofiannau, cylchgronau a papurau bro lleol ar gyfer y deillion. Dechreuwyd y gwasanaeth yma'n 1976 gan Miss Rhian Evans pan sylweddolodd wrth i'w llygaid ddrywio'n sylweddol a hithau ond yn 32 oed fod angen mwy o ddeunydd ar gyfer y deillion. Criw o flwyddyn 9 Ysgol Myrddin fi'n ddigon ffodus i fynd i ymweld â'r ganolfan yn ddiweddar ac i sgwrsio gyda Miss Rhian Evans. Croeso i ganolfan papur llafar y deillion yma ym Mhensan. Diolch gyda ni fel beth sy'n ymlaen mewn ti fewn. Cwestiwn staw i ofyn i chi, beth yn gwmpas yw cynnwys y tapiau i chi'n creu fan hyn? Wel, yn y lle gyntaf, mae gyda ni bapur llafar sydd yn cynnwys newyddion lleol i ddeillion Sir Gyfyrddin mewn ffordd, a mae ambell un hefyd yn mynd ymhellach na Sir Gyfyrddin, yn enwedig os ydy'r person na wedi bod yn byw yn Sir Gyfyrddin ar un adeg ac eisiau clywed hanes yr hyn sydd yn y papur lleol, a mae yna hanner awr o Saesneg ar y tap hwnnw bob wythnos a hanner awr o Gymraeg. A fi'n gweud tap, cryno ddysg i ni'n hala mas nawr. Wel wedyn hefyd, mae gyda ni wasanaeth i ddeillion Cymru gyfan, a mae yna sawl math o grynoddysg gyda ni fan hyn. Mae gyda ni lyfrau o bob math yn hunangofiannau, yn gofiannau ac yn nofelau o bob math wrth gwrs. A mae gyda ni farddoniaeth hefyd, a weithiau, os byddwn ni'n ddigon ffodus, ni'n gallu gofyn i'r awdur ei hunan i ddod i ddarllen rhai o'r llyfrau hynny. Hefyd, mae gyda ni gylchgrawn i ni'n crynhoi neu casglu erthyglau o wahanol gylchgronau fel y Cymro a Golwg ac yn rhoi nhw at ei gilydd ar dap sydd yn mynd allan unwaith bob 2 fis. A'r peth olaf sydd gyda ni mae hefyd yw papurau bro. Enghraifft, gwedwch nawr cwlwm neu papur cwm neu papur llandeilor, lloffwr. I ni'n recordio'r rheini ac yn ei dosbarthu nhw i gartrefi y rhai sydd eisiau derbyn y gwasanaeth. Os mae unrhyw beth gyda chi ar dap sy'n addas ar gyfer pobl ifanc? Chydig iawn o bethau wedwn ni, achos mae nifer y bobl sydd yn ifanc yn derbyn yn gwasanaeth ni yn gymharol fach, a mae hynny beth da na dos na ddim gormod o bobl ifanc yn cael problemau llyged. Wedyn ni bod mwyafrif yn gwrandawyr ni yn oedrynnus, felly mae'n rhaid i ni ddewis y math o lyfrau i ni'n dybio fydde o ddiddordeb iddyn nhw. A beth wedyn yw'r dap mwyaf poblogaidd sydd gyda chi, beth yw'r math? Wel, mae gwaith T-Llew Jones wrth gwrs bob amser yn boblogaidd, a llyfrau fel Nôl i Leifio'r cyn oer i'r gwaith, llyfrau Islwyn Ffogelis yn boblogaidd iawn. A mae rhai o'r bobl hyn wrth gwrs yn licio pethau fel Daniel Owen, a wrth gwrs i ni'n darparu llyfrau sydd yn dod o'r wasg heddi, mae'r hyn yn rhaid boblogaidd hefyd. I ni'n licio meddwl bod ni yn recordio llyfrau diweddar iawn hefyd. Diolch. Ceir llawer o fwrlwm yn yr ystafell recordio pan oedd gwirfoddolwyr i ddarllen amrywiaeth o ddefnyddiau. Mae tua 400 o bobl ar draws Gymru gyfan yn rhan o'r cynllun casetiau Cymraeg. Pennod 11. Roes i'r gorau rhain y tro diwetha. Drachdiodd mo welodion eithaf i sigaret a gollwng y mwg o'i ffroenau'n herciog, bron yn gyndyn. Cododd ac agor cil y ffenest. Ond ydy hynny ddim yn rheswm i tiorod i ddioddef o chwaith. Mynychodd Miss Rhian Evans ysgol gynradd Pentre Poeth yng CAERFYRDDIN ac mae'n dal i fyw yn yr un tŷ. Mae'n wraig annibynnol iawn ac wedi dysgu amryw ffyrdd o ymdopi gyda'i bywyd o ddydd i ddydd. Siwan gafodd y cyfle i'w holi. Cwestiwn cyntaf gyda fi ofyn yw, sut ych chi'n ymdopi gyda
bywyd bob dydd gan bych chi'n ei gweld? Wel, gan mod i yn weddol ifanc, o'n i'n 32 pan ddechreuodd ym mhroblem i, wedi cael llawer o flynyddoedd i ddysgu ac i addasu ac i weld pa ffordd sydd rwydda i rywun sy'n colli olwg i wneud. Felly, wy'n credu mai dysgu ar hyd y daith dwi wedi wneud a dod i arfer wneud pethau'n hynna. A arfer i ddefnyddio yn nwylo i deimlo pethau, lle roedd yn llyged i gallu gweld pethau. Nawr, mae nwylo i yn aml iawn a'n rhwyni yn gwneud gwaith yn llyged i. A eich chi'n cael unrhyw help gyda neu? Dw, o fi yn dibynnu ar un ferch dda iawn sydd wedi bod yn helpu nawr dros 20 mlynedd. Wy'n galw hi y dylwythau'n 10. Tina yw henw i, a mae'n dod unwaith yr wythnos i gadw trefen ar y tŷ, ac os byddai'n gweithio bod rhywbeth arbennig i olchi neu smwddio, bethau wy'n ofni i gwneud nhw yn hunan achos bod nhw braidd yn falle yn arbennig. Mae'n mynd â nhw gyda mae'n dod â nhw nôl wedi smwddio'n hyfryd. Diolch. Hyfryd iawn oedd cael y cyfle i sgwrsio a cwrdd Miss Rhian Evans. Hoffwn ddiolch felly i bawb a gyfrannodd at yr eitem, yn enwedig i bawb yng nghanolfan papur llafar y deillion. Dymunwr bob llwyddiant iddynt gyrra'i gwaith yn y dyfodol. Dyna'r cyfan wrthon ni, tîm Bwletin Bro am y tro. Diolch am ymuno gyda ni, hwyl fawr.